Адно з фінальных мерапрыемстваў праекта рэканструкцыі аб'екту Брэсцкай крэпасці — стварэнне музейнай экспазіцыі на базе пятага форта. Да работ на аб'екце супрацоўнікі Брэст-рэстаўрацыі прыступілі ў чэрвені. Ужо зроблена гідраізаляцыя, рамонт даху, рэстаўрацыя і кансервацыя фасадаў. У работ свая спецыфіка: рэканструкцыя падмурка адбываецца на вадзе, таму даводзіцца выкарыстоўваць плот. Сейчас идут работы по благоустройству, заканчиваем работу по фасадам, ну и внутренние работы прежде всего, это, скажем так, ремонт бетонных полов, расчистка стен, тоже камнеукрепление, гидрофобизация, отопление, электрика новая. Аб'ект падносіць і сюрпрызы. Вось гэты герб Расійскай імперыі знайшлі падчас расчысткі сцен. Сустракаюцца нямецкія надпісы. Усе гэтыя гістарычныя візітоўкі вырашылі пакінуць, як і надпіс на галоўным фасадзе, які толькі трохі абнавілі. Дарэчы, перад тым, як прыступіць да работ, супрацоўнікі мемарыяла працавалі ў Расійскім дзяржаўным ваенна-гістарычным архіве, дзе знаёміліся з дакументамі па перабудове форта, яго ўзмацнення. Усе гэта ўлічвалі падчас работы. Плануецца, што новая экспазіцыя, якая стане музеем фартыфікацыі і ўзбраення, сустрэне сваіх наведвальнікаў ужо ў студзені. Конечно, мы хотим рассказать в первую очередь о истории фортификаций и в мире, и у нас в стране, начиная с, ну так, будем говорить, 17, 18, 19 век и уже на стадии вот, завершения строительства фортов Брестской крепости расскажем более подробно о фортах Брестской крепости и, конечно, в частности, о пятом форте. Ну и то вооружение, которое у нас там было на этой площадке, оно будет сохранено, безусловно. Хотелось бы со временем его пополнять, но я думаю, что мы найдем общий язык с Министерством обороны нашей страны. А вось яшчэ адна з навінак. Абноўленае асвятленне мемарыяльнага комплекса будуць выкарыстоўваць ужо ў лістападзе. Усяго план работ у рамках бюджэту саюзнай дзяржавы уключаў 16 мерапрыемстваў. Новыя музейныя аб'екты. Як да прыкладу, Усходні форт ужо карыстаецца папулярнасцю ў наведвальнікаў, але ёсць і планы на будучыню. Прапановы былі агучаны падчас сёмага форума рэгіёнаў Беларусі і Расіі. Мы вышли с предложением, чтобы на базе Брестской крепости, включая и мемориальный комплекс, и включая наш патриотический центр областной, возможно создать какой-то новый молодежный или учебно-воспитательно-образовательный модуль для ребят из Беларуси, России. Со следующего года, возможно, нам будет предложено или будет принято наше предложение продолжение работ на других объектах или на новых объектах Брестской крепости. Такім чынам і іншыя аб'екты Брэсцкай крэпасці крок за крокам набудуць працяг сваёй гісторыі, аб якой і раскажуць наведвальнікам. Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».